Kaszubi, Staroprusacy, Mazury i Warszawiacy, Wielkopolanie, Ślązacy. Wszyscyśmy bracia Polacy. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was, ludkowie. Dzisiaj będziemy realizować po gminie Koszęcin. A pod ostatnim filmem Srogohaja, atak. Ino z kuli tego, co żech powiedział, prawda o historii Śląska, o granicy polsko-śląskiej. Samo to miano już niekierych zaszczerowało, no i nie obejrzeli filmu. Powiedział, że troszkę o powstaniach. Jeśli żeście jeszcze tego nie widzieli, to kuknijcie do tego filmu. A dzisiaj jadymy zaś po Krysie Lublinickim. Gmina Koszęcin leży w Krysie Lublinickim. W gminie kwateruje ponad 12 000 personów. Sąd Koszęcin powstał we XIII stuleciu. W skład gminy Koszęcin, okrąg tej wsi, wchodzą Brusiek, Cieszowo, Piłka, Rusinowice, Sodów, Szczebin, Wierzbie, jako też tajle tych wsiów: Pukowiec, Dolnik, Irki, Krywałt, Lipowiec, Łazy, Nowy Dwór, Prundy, Żydce. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 27% personów kwaterujących w Krysie Lublinickim zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 68% pomieszkańców samych wsi Koszęcin welowało za Niemcami. Place te jednakoż dokupowano do Rzeczpospolitej Polskiej w ramach autonomicznego województwa śląskiego. Place te leżą kole 50 km na północ od Katowic. Nasza dzisiejsza rajza napoczynamy od wsi Brusiek. A za mną jakiś drzewiany budynek i co ciekawe, moderno fotowoltaika. No nie streamuje to tak, no ale jak w to woli. Naprzeciw tego drzewianego budynku stoi kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, rzymskokatolicki. Powstał w 1593 roku na placu wcześniejszego, który był tu już w XV stuleciu, no ale zgorał. Ten kościół powstał z fundacji Andreasa Kochcickiego. Kochciccy pochodzili z Moraw i są fez zasłużeni tutaj w tych północnych tajlach Górnego Śląska. To były śląskie patrioty. Wieś, do której my dotarli, mianuje się Sodów. Mamy tu katolicki, murowany, gotycki kościół z 1331 roku. Murowany, no ale kryty gontem. Turm ze XVII stulecia. Mamy tam dzwony ze XVII stulecia, a drugi ze XV stulecia. Bo to też nie było tak, że podczas wojny brano wszystkie dzwony. Ino te nowe, te starsze postawiano. Jako widzicie, kościół jest w remoncie. Pierwotnie nosił miano Wszystkich Świętych. W czasach reformacji był w rękach wanielików. W 1671 roku przebudowany i na nowo poświęcony już od katolików i zamianowany mianem świętego Józefa i takie do dzisiaj. Trzecią miejscowość na dzisiejszej sztrasie to wieś Wierzbie. Stoi tutaj barokowy pałac ze XVIII stulecia. Świetność przywrócił mu Pietro Toni Viercelletti, no chyba Italok, w 2000 roku. No chyba to dzisiaj właśnie jego własność prywatna, kaj mono i on mieszka. Kolejny dorf, do którego my dotarli, to Cieszowo. Stoi tutaj kościół katolicki pod wezwaniem świętego Morcina z 1751 roku. Stanął on na placu wcześniejszego ze XVI stulecia, który zbudowały wanieliki. No jak widzicie, kościół jest drzewiany. A tutaj na Kirchhofie przy kościele Beispiel zamozywania niemieckich szrajbunków na Denkmalach. No tak to tu było po 1945 roku. Poraset metrów od kościoła mamy drzewiane sypanie. No fajnie się to wygląda od frontu, od cesty, no ale jako to można tak zepsuć. Domurowali coś takie moderne, dajcie pokój. A tutaj niszczyją budynki, tutaj plac Gracek i gniazdo do boczoniów.
to nie koniec atrakcyjów we wsi Cieszowo. Tutaj, kaj stoi dynkmal świętego Urbana, stała kiedyś synagoga. Rozebrano ją w 1911 roku, a powstała we XVIII stoleciu. Bo od XVI stolecia, a niektórzy gadają, że nawet od XIV stolecia, pomieszkiwały tutaj Żydy. Kiedy była synagoga, no to musi też być i cmentarz żydowski. Tutaj mamy właśnie ten cmentarz, no ale zarosłe tam je fez, nie będziemy tam włazić. We XVIII stoleciu go to się, co powstał ten Friedhof, a fest zniszczenia miały miejsce we 2008 roku, kiedy przelazła tutaj Lufttrumba. Odrestaurowano troszkę, tam jakieś macewy są i tu mamy taki wchód ze gwiazdą Dawida, a tutaj zboża, piękny landschaft Górnego Śląska, tego zielonego. Mamy 30 stopni, tyle mi pokazuje w autoku, a my dotarli w końcu do Koszęcina, do wsi Koszęcin. Aspirowali do tego, co by być miastem. No, tak to tu wygląda bez urbanizowania. A z czego słynie Koszęcin? No, z pałacu. No, nie ino, no ale no i przód ten pałac Zarowskiego Łobierzyny. Siedzibą właścicieli Koszęcina od XIII do zaczątku XVII stolecia był drewniany zamek. W XVII stoleciu spoliły je Lisowczyki, czyli polskie kozaki. Kim były Lisowczyki? To armio zaciężno, która biła się między innymi we wojnie 30-letniej. Król Rzeczpospolitej wysłał Habsburgom na pomoc Lisowczyków. Oni przeszli m.in. bez Śląsk i mordowały, grabiły, gwałciły, poliły. I jeszcze bez pora set lot wspominano tych polskich kozaków jako cosik najgorszego. W 1609 roku Andreas Kochcicki, o którym Józek dzisiaj wspominał, zaczął stawiać ten pałac. Wybudował pałac i kaplica. Budowę dokończył Filip von Rauten. W XVII stoleciu Jan Sobieski, który szedł na Wiedeń pobić Turków, tutaj przebywał. Postawił tutaj swoja baba, Marysienka. W latach 1805-1945 reskirowała tutaj familia Hohenlohe-Ingelfingen. Oni też w 1829 roku przebudowali pałac w sznicie nieskoro klasycystycznym. No i tak mamy do dzisiaj. Ostatni reskirujący tutaj, czyli Karl Gottfried, citnął do Austrii i tam umrzył bezpotomnie. W 1953 roku zmodernizowano, odbudowano, odrestaurowano ten pałac i stał się on siedzibą zespołu Pieśnie i Tańca Śląsk imienia Stanisława Hadyny. Stanisław Hadyna wyśnił se ten pałac. Przyśnił mu się ponoć ostatni właściciel, który żył jeszcze wtedy w Austrii. I to jest taki paradoks, bo familia Hohenlohe nie ceniła za fest polskiej nacji. No a zespół Pieśnie i Tańca Śląsk promuje Śląsk jako polski folklor. Artystycznie jest to wysokich lotów, no ale jest to trochę taka propaganda. No, nie ma się co dziwować. Zespół powstał w 1953 roku, no ale takie przesłanie, które godą o polskości Śląska je do dzisiaj. Hadyna umrzył w 1999 roku, a pałac je do dzisiaj siedzibą zespołu Pieśnie i Tańca Śląsk. Na kraju parku mamy sportplac, mamy tory, możemy grać we futbal. Tam mamy jakieś krowy, widzę daleko macho ogonem, a tutaj mamy wchód na Friedhof. Friedhof, którego już nie ma, można powiedzieć, stare stromy, pozostałość kaplicy,
Był to cmentarz wanielicki. No, wanielików tu już je mało, nie ma nawet farności wanielickiej. Farność wanielicko je we Lublińcu, o której żech wam godał przy tajliku o Lublińcu. Jeśli jeszcze żeście nie widzieli, to kuknijcie. I na zicher tam wtedy łażą, jeśli tu jakieś są wanieliki. No, mamy taki dynkmal ku pamięci tych wszystkich, którzy tutaj spoczywają. Obejrzyjcie, tu już prawie nie ma żadnych dynkmalów, żadnych grabów. Tam ino jakieś pozostałości i tutaj też spoczywa 45 niemieckich wojaków, którzy byli 19 stycznia 1945 roku zamordowani od Sowietów. Ja no, taką historię. Żydów nie ma, wanielików prawie nie ma. Tak się to wszystko pomieniło po 1945 roku. Mamy tutaj turm wybudowany w 2006 roku. Idzie tam w leś, no obejrzmy. Trzeba nabyć tikety 2 złote, no to fajnie, ale kaś tu dom obok turmu, no albo kaś tam dom kultury, obejrzymy. Ja idę w chałupie przy turmie, się płaciło 2 złote i można wleźć. Myślałem, że tu ten pałac widać i wszystko, no ale trochę te stromy zasłaniają te lasy. Nie ma takiego fajnego landszafta, jak myślałem. No ale Koszęcin to nie ino pałac. Mamy tu też drzewiany rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy z 1724 roku, który stanął na placu wcześniejszego, że ze XVI stulecia. Dzisiaj mamy też drugi rzymskokatolicki kościół murowany, który postawiono w 1908 roku. Nosi on miano Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kościół jest dość srogi, a tutaj trzeba dać pozór na obraz z 1564 roku, z pierwszego kościoła, nieznanego poety i nieznanego malarza, bo mamy tu też szajbunki. Beispiel, jak ku kościółku ślepe konie przywiedziono, a nie przy, wnet cudownych mocą wód wzrok przywrócono. Mamy właśnie te zmiękczenie po RZ, które właśnie teraz mamy dali we Śląskim. Sumy we wsi Prądy, to jest tajla wsi Szczebin. Czemu my tu są? No, mamy tu taki dynkmal ku zocy Juliusza Ligonia. Czemu tutaj? No bo on się tutaj narodził w 1823 roku. Pochowany jest we Königshütte przy kościele świętej Barburki, kaj umrzył w 1889 roku. Kim był? Polskim działaczem społecznym, Ślązokiem, no ale propolskim. Poetą ludowym, upom od Stanika Ligonia. I to właśnie jeden z takich górnoślązoków, który w XIX stuleciu na kanwie jaru ludów i agitatorów ze Wielkopolski, którzy przychodzili tutaj na Śląsk robić, no byliśmy zusammen w jednym landzie pruskim. Właśnie tajla Ślązoków poczuła polsko identyfikację narodową, ja? No, ale nie wszyscy, co by my wiedzieli, bo część z nich czuła się inoślązokami, część Niemcami, a część jak Ligoń Polokami. I co ten Ligoń między innymi pisał? Posłuchajcie tego. Kaszubi, Staroprusacy, Mazury i Warszawiacy, Wielkopolanie, Ślązacy. Wszyscyśmy bracia Polacy. I dalej pod Karpatami też jednym duchem tchną z nami. Na Litwie i Królewiacy. Wszyscyśmy jedno rodacy. To myślę taką koncepcją bardziej Rzeczpospolitej, pierwszej Rzeczpospolitej, kaj było wielo, mocka nacyjów. Jako ta identyfikacja polsko-ligonia była, to nie wiemy, bo jeśli on wymienia jakieś staroprusaki i tak dalej, jakieś tu na Litwie, myślę, że to była inksza koncepcja niż dzisiaj polskich narodowców.
Na koniec sumy we Bukowcu. To też tajla Szczebinia. Co tu mamy? Byście powiedzieli pola lasy. No ale co to jest? Kaplica, farność. No ale jako? To tak nic takiego buduje się. Ja, to są lefebrysty. Ten kościół powstawał w lutym 2023 roku. Poświęcił go Alfonso de Galareta z bractwa kapłańskiego świętego Piusa X. Już za chwilę ekleruja. Kościół jest pod wezwaniem świętego Franca z Asyżu. Co to są lefebrysty? To tak skrótowo się go do. Tak jak powiedział normalnie Bractwo Kapłańskie świętego Piusa X. Założone w 1970 od biskupa Marcela Lefebvre'a, Francuza, który już nie żyje. Nie akceptują oni postanowień II Soboru Watykańskiego, który był w kościele rzymskokatolickim w latach 1962-65, a który otworzył troszkę kościół rzymskokatolicki na świat, ekumenizm, dialog międzyreligijny, a w 70 roku papież Paweł VI wkludził nowo mszo w językach państwowych, przodkiem do ludu, troszkę inaczej. Ja? Oni powiedzieli, będziemy odprawiać im starą mszą, trydencką mszą. Takero zaakceptowano w 1570 roku od Piusa V, papieża po soborze trydenckim. Ja? I godają, że tam mszo je heretycko, je niezocno. Godają też, że każdy posoborowy papież i soborowy od Jana XXIII poczynając, bez Paula VI, Paweł I, II, Benedykt, Franc, choć Benedykta najbardziej mają radzi, godają, że oni są niezocni. Wspominają tych papieży, no ale godają, że to są niezocni. Benedykt symnął ekskomunika z nich w 2009 roku, bo wcześniej mieli ekskomunika. No, powiedział to papież Jan Paweł II. Powiedział, że late sentencje mocą samego prawa zaciągnęli w to Marcel Lefebvre i ci, których wyświęcił na biskupów, m.in. Bernarda Felaja, Alfonso de Galarety. No, Benedykt symnął ta ekskomunika. I oni teroski, jaki jest status, no, i spowiadać mogą ważnie i tak dalej. Kto się bardziej interesuje tymi sprawami, to se doczyto, bo durzie dialog kludzony, no, to jest Kościół rzymskokatolicki. Oni godają, że oni ta tradycję przechowują, no, a z drugiej zajty właśnie trochę mieszają. Oni są fest radykalni, fest konserwatywni i mają bardziej właśnie takie średniostoletnie myślenie, albo zatrzymali się w myśleniu na XIX stuleciu, krytykują fest Kościół katolicki, który według nich jest za fest moderny i twierdzą, że się sprotestantyzował. Ja, słuchajcie, to też jest tu element kultury, element tego landschaftu. Rostomili, dziękuję wam za dzisiaj. Tam chyba są krowy albo konie, ale nie widzę. Pola, wszystko. Za tydzień nie wiem, kaj pojada. Ja widzę konie jednakoż. Myślę, że dzisiaj ten tajlik zaś coś wam pokazał. Pozdrowiam wszystkich, co mnie oglądają, bo wiem, że nie ino Ślązoki, nie ino ze Górnego Śląska, no ale też ze Dolnego Śląska. Jak ktoś tam chce, też się może czuć Ślązokiem, to już ja nie będę w to właził, ja? Bo jedna baba do mnie tam pisała, pozdrawiam i właśnie mocka takich personów ma więcej zrozumienia do nas niż te polskie Ślązoki, takie te korfanciorze, no z którymi nie poradzimy się dogadać. Pozdrawiam też wszystkich hejterów, którzy no, to są polskie nacjonalisty, w ogóle się nie da dogadać. Dobre, chowcie się.